Le texte s'intitule « L'amour nous attend ». Un petit cadeau pour vous. Nous soupirons après l'amour et nous ne sommes pas dans l'erreur. Nous oublions seulement de soulever les feuilles rougeâtres qui tombent des arbres et qui portent dans leur repli la sagesse de la vie. L'amour nous attend. Il nous attend sous un arbre quand nous avons marché sous le soleil pour rentrer du travail et que la fatigue et la joie se mélangent dans nos yeux. L'amour nous attend encore sous un bosquet du jardin ou sous le parasol d'une terrasse de café, quand nous nous souvenons de prendre un peu de temps pour nous, pour le silence et la rêverie. Chaque fois que nous nous étirons jusqu'aux limites de nos plus beaux efforts et de nos plus nobles vouloirs, et chaque fois que nous épuisons notre voix parce que nous avons essayé de chanter pour les étoiles, l'amour nous attend. Au bout de nous-mêmes, au sommet de nous-mêmes, au meilleur de nous-mêmes. Nous espérons que l'amour vienne et qu'il rentre dans notre vie. Et nous espérons qu'il demeure avec nous, tandis que nous rompons du pain pour le repas de samedi midi, et tandis que nous bavardons de tout et de rien, avec notre ami de toujours, ou avec notre ami du jour. Nous désirons tant que l'amour demeure avec nous, dans l'ordinaire de nos journées, dans le contraste de nos soirées. Et nous espérons que l'amour soit entier et enveloppant, présent, quand nous prenons notre tisane le soir dans un coin de la table, quand nous jetons un coup d'œil sur le courrier que le monde extérieur nous envoie, quand nous reconnaissons les tampons de ces officines qui nous demandent toujours un peu de sang, un peu de sueur, quand nous entendons le réveil sonner le matin, nous promettant de nous contraindre de nouveau à la danse mécanique du monde. Nous prions dans un soupir. Nous sentons que l'amour, qui était peut-être déjà absent la veille, s'est éloigné davantage ce matin. Est-ce que nous avons seulement rêvé de la visitation de l'amour? Non. L'amour vient de temps en temps nous trouver au sein de notre vie, au creux de notre ordinaire. Il est le coup de fil d'un vieil ami qui s'est souvenu de nous. Il est la grâce d'un soir quand une atmosphère de féerie descend soudain au moment du repas en famille. Il est encore l'enthousiasme qui naît sans explication, inespéré mais appelé, lorsque nous nous retrouvons avec nos proches ou nos amis. Il est la joie de recevoir ce que nous attendions
d'entendre la réponse dont nous avions besoin, de voir le visage qui nous a manqué. Mais aussi vrai que l'amour vient de temps en temps nous rendre visite, il est malheureusement vrai aussi que nous ne savons jamais le retenir. Et parfois, il disparaît soudain parce que nous avons dit un mot qu'il ne fallait pas, parce que nous avons amené nos opinions crispées dans un échange qui voulait se nourrir d'autre chose. Si nous étions sages, nous saurions la vérité et nous sombrerions beaucoup moins dans nos déceptions et nos regrets. Tant que nous ne sommes qu'un soupir avec des bras et des jambes, l'amour ne pourra pas venir et demeurer à jamais avec nous. Et chaque fois que nous nous crisperions pour espérer le retenir, chaque fois que nous trépignerions pour espérer le convaincre de rester, il s'envolera comme un beau songe au réveil. La vérité, l'amour demeure dans les hautes atmosphères, au-dessus du scintillement des étoiles, au milieu des espaces, du soleil. Il ne demeurera jamais avec nous en permanence, mais nous pourrions nous rendre capables de l'appeler quand nous sentons que sa présence nous manque, quand nous sentons que nous avons le désir de respirer un peu dans sa présence. En devenant grandeur et noblesse nous-mêmes, nous acquérons le pouvoir de créer ponctuellement, mais à volonté, des atmosphères de simplicité et d'élégance au milieu de notre quotidien. Quand l'amour voit que nous avons créé une atmosphère de cette sorte, il vient, et il vient nécessairement pour passer un moment avec nous, devenir grandeur et noblesse nous-mêmes d'abord, et alors l'amour nous visitera chaque fois que nous l'appellerons.